ukubona qunda umafunda bezitha umbekazi dibulela isithunywa sase River City Church phansi kwenkolo yakwantu dizile apha mkholi ndilahlekelwe ngumntana ngolosine ngo11 wasekuseni walahleka ulosine walahleka ulosihlanu walahleka umgqibelo kayicawa kwangumvulo then ngecawe ndeza apha ecaweni ndathetha nomkholi uba ndilahlekelwe ngumntana ndazisa nekhadi yakhe ndakhanyisela iziduku isikhwama seziduku ndahamba nemeva ndahamba nafika phaa endlini nakhuleka ngo12 ndathi ndiyacela uyanga makabonakale abonakale ephila isithunywa sase River City Church ngicela simlando yanga ndimfumane ephila ningamfumane ngabhubhanga ebhubhileyo ndalala sendivuswe ifone ngomvulo mama ngumama kayanga ngathi na ewe ndilapha eCumakala nanku uyanga apha eCumakala nceda ngafika njani ndathi undincedile mntana sekhaya uyanga kudala simfuna ndiyile emapoliseni oko ndisehla ndisenyuka nabahlali bafuna nabe emahlathini safuna ngoba uthi xexeshile ngapha azimele kwamaphara amfihla amaphara ndicele enye iphara ndithi undijongele uyanga nyana amaphara amfumane ndithathe ndimse kuthe kusenjalo ndihamba ndabheka eCumakala ndifikile masathi uyanga eseCumakala kwapha emapoliseni utshayiswe imoto athi amapolisa mama uyanga utshayiswe imoto sivule icase uyanga utshayiswe imoto kela usisiza uxoxa sawumane sikufonela uze eCumakala wena cha iya esibhedlele ke ngoku ndahamba ndayibheka eCumakala esibhedlele naye ndafika ngangena kulagqirha wasilungiselela gqirha wathi mandinze ifolder ndenze ifolder ngamanye amazwi in short umntana lo ubuze apha elahlekile wazocela ukuthi ukhulekiswe kumthole ngoku ufumanekile ngithethela ngokwakhe uye lo kho yakulela isikhulu Mhlekazi ubuphi kuhle masosha kuhle nami nilahlekile benilahlekele ngapha yakwela cala seCumakala ngabe ndifuna indlela ezemuntu ulahla intoni eCumakala mhlekazi umdala eCumakala into ibinilahlile benisemahlathini ndingazazi noba indlela ebheka ngapi ngabe ndithandaza kokhona into ethi mandithandaza ndithe ndilele ehlathini kwavela utata umprofeti uRhadebe dilele kandibane ndimjonga ubane ndikhweba angathi uyahamba kule ndawo hamba kuyo xa ndiqala ndimleqa ayosithela angasithele kule ndawo ndiphinde ndileqe la ndawo sithele kuyo xa ndifika kule ndawo sithele kuyo uyaphinde futhi uyandikhweba ndiye ndiphinde ndimlandele futhi laphelela lapho ke iphupha lami elo hlathi uyafika kanjani kulo mhlekazi awuzazi anzazi bekwenzeka ntoni pha ehlathini andiyazi into beyenzeka awazi babe kusenzeka kodwa bengekho right bungekho right pha bendibona izinto endizibonayo izinto ndibone nenyoka ndiye ndibaleke inyoka yonke la ebethwetyulwa lo muntu in fact ebesethwetyuliwe ngoba besesendaweni yabo already ehlathini kodwa nangu ubuyile ngoku uye wabona utata uRhadebe ethongweni lakho ekukhweba yo hayi isithunywa salapha sinamandla kakhulu